Beginilah kedudukan kereta ini. Ini sebelum dicat. Nanti kalau sudah dicat, nanti saya kasih gambar lagi ya. Begini, saya cat putih juga. Buruk, tapi yang penting catnya baru. Mau cat kereta mama saya ini. Saya baru habis cuci tadi ini, bikin cuci. Saya kasih cuci habis dulu, baru saya mau cat ini. Tapi belum lagi lah. Saya akan tunggu kering dulu. Ini pun sudah gosok-gosok semua, sudah gosok ni semua. Sudah kena gosok, tidak berapa bagus lah, tapi saya mau try-try saja. Nah, semua sudah cuci. Saya mau cat. Terlampau buruk sudah dia punya cat, jadi saya mau cat. Tapi besok lah baru saya cat ini. Ini hari saya mau kasih lapis lagi newspaper. Lepas itu, habis sudah kering, habis kan, kasih tunggu dia kering dulu, baru kasih lapis newspaper. Lepas itu baru cat, besok lah baru saya cat ni. Nah, sekarang saya mulai cat sudah, baru yang pertama kali, belum kedua kali lagi. Tunggu kering dulu. Nah, putih-putih sudah kan? Macam bagus-bagus sudah ini. Kalau saya cat lagi kedua kali, okey ni. Tu bapa saya tengok, dia mau cat. Nah, itu pom kecil saja saya punya pom ni. Cincai saja bah ini, asal kena cat saja. Nah, sekarang saya mau cat. Mulai cat sudah. Tidak pandai lah, tapi mau cat. Nah, sekarang yang saya cat kemarin, saya sudah habis buka dia punya kertas semua. Nah, kamu tengoklah. Beginilah hasilnya yang saya cat kemarin, 2 hari saja. Ini tinggal lagi tayarnya itu, nanti saya spray. Begini, sudah dicat. Bukan bagus lah, tapi boleh lah. Sebab ini kereta punya, lama punya. Itu hari lori yang saya cat. Kamu tengok ah. Nah. Semua di sana kena cat. Bersih sudah. Ini tengok lagi ni. Macam baru juga. Kita tengok lagi ini, buka ya. Begitulah kedudukannya. Cat baru. Tutup lagi. Nah. Okey, terima kasih. Sekian saja konten saya. Saya kan bukan tukang cat, saya elektrik. Ini saya main-main saja, testing-testing. Okey, bye-bye, see you. Kalau kamu suka konten ini, like, like, share, share, dan tolong komen ya. Bye-bye. Nah, itulah mama saya. Dialah yang drive ini. Umur dia 80 tahun, masih lagi drive kereta. Nah, kereta mama saya. Hah? Ai nah, 78 umur mama saya ini. Tapi dia masih lagi drive ini kereta dia ini. Okey, bye-bye.